Kardo, Pinaway talks on 6 schedules to the constitutions of India. Ingdeng Paro Hinira Hini, Nili host, Chairman Tisu, EPHLC, Difueli Recording Secretary. Pinaway viewers the Anapans Nili no Hitaman Kardom Bajariglo. Lapen Pinaway studio on Ajiton, Kandogo way to Malong Makindo. As the Kachang Sinili Pachini Ponipo, Alangli Laki, GI getters, retired IS officers, Alangli Semi Studio long on Ajiton and Tegapot and Alpansemi Kardom Bajura. Kardo. Lapen Dotulang, Elito Malong studio on Ajiton, Akihai Rajan Timu, Alangli Laki, EPHLC Central Bulletin Treasurers, Alangli Semi, Pinaway studio long on Ajiton and Tegapot, Alangli Pansemi Kardom Bajura. Kardo. Lapen Puthod, Elito Malong Ajiton Dundo, Elito Mangjura, Akihai P. Rita Gram Sapi, EPHLC Women Wing Secretary in Church Central Body, Alangli Semi, Pinongway Daga Studio along Anang itong Tegapot, Alangli Pans to me, Cardom Bajura, Cardom. Lapen Puthot Dutulang, Little Itong Dun, Alangli Akihai Kaliani Tisopi, Alangli EPHLC Women Wings members, Alangli Semi Studio long itong Tegapot, Alangli Pans to me, Cardom Bajura. Pinongway Litum, a subsidiary to the Son Lojo, non Hejong, Litum Pen. Ilitum Apanakiraya ba, Dr. Beers and Bitkers, Ninkan Haru sila Tom Kep Kichok alang limang tegar ni Catalon ilitum mahinten. Catalon doon na jok si pinong way live kibang sapso Derek Wilson mo. Kasi non puthot ilitum apor pang non dipin bendam to pilon na. Labang ki ilitum Apanakiraya bang punang kokpo. Mati ilitum apan aron ng SMRPT kang ba, Dr. Beers and Bitker. Kasi alangli kaya lambo puthak alangli ki claim kita malam doan puthak ilitum kasini ponji apa ilitum panang ibatan ponji si nili akai jai ke thar sarapan apor pi losa Kardom kadoe phanta pinige ilitum ning arong nangji athema Dr. Bhimrao Ambedkar alangli India independence ke hang huta inut ali darlo lapen alangli backward class a community mane mohor wa tribe ilitum Karbi poson thak mohor wa tribe atum angbong pensi alangli ketek abang nangge klang alangli mo padim si amahang tek loha Madhya Pradesh non ningkan pharui sira thom kep apran alangli kaporhe tek pik aning repik lapen law advocate jong kali barrister ha London High Court along si kam ke claim dun hadak si ukil kam ke claim dun lapen ha America pensi nang pass London pensi nang pass la pot si alang li law na to take pik la pot si alang li phan ilitum a constituent assembly along la so Constituent Assembly debate ko kitab lo lake Constituent Assembly ke cheng ke pharokri sir ke pra flike bra throk aningkan December is year ni pen la pen ha pharokri sir ke pra phok kep aningkan ar koi achiklo in koi ra pho bajikri ni an pusi kaisab lo kalakha lo la Constituent Assembly along alangli inut take pick abang lo lapen alangli constituent ilitum a constitution India constitution ke top drafting committee a chairman lo alangli lapen alangli la constitution India a constitution ke top unhutsi ilitum inglong asu atumaphan jasemet Assam halabang sohut Assam boleh te non Assam lo Meghalaya lo, Nagaland lo, Mizoram lo, Arunachal Pradesh lo, Tripura anikali ala tungari chuka prek do. Mizoram an lo, napen Meghalaya an lo, labangso hill tribe atu Nagaland lo, hill tribe atu ampan, kapijok jiapan. Alang li tu ampan eken rai jiapan, ili tu ampan sik hidul ketok. Alang li aboy ki pido na bang lo, tok bek nang ji pura ke pua bang lo. Na pen alang li pulo alang li tum la inglong arat tom pan ke kapejok dia pan hala Amerika le Red Indian atau pan Republic
adet ki pidet ason itum panta det asuk pidet nangji pusi alang litum la sik sidul tok det la alang li lamo alang li kaya lamo le pudam te do olang sita non ke ilitum ka je thanangi la si jasemet je thanang kok lo la si non ne li la pan si pijot lo la so alam bang ke alang li pan churo nang kok lo la pena son taxi ili tum phan ke rai pite kang alam aron ang pitik pite kang pen ili tum non akayar ni ili tum Karbi Anglong mati 6 zone area arlo do an ili tum methang se arpulo dema as ili tum ko an chirai kom thek lo sor ili tum non ili tum Karbi Anglong la pen dima saul ben program 6 zone area arlo ke dong bong ilitum ka chirai bang ke la solam ma thadam etlo te ilitum chirai thek thedet khangjang la jasemet ke Karbi Anglong la pen di ma sau to ke ilitum chirai thek thedet khangjang lang la sik schedule pen ke la election council election do po council atum meeting ahutut pen ing ni po la nat lang meeting kang ni ta lo ka selam apa apan le kang ni kali aputa ta che e thek thela athema sik schedule long ke paragraph angding PEC pen ke Karbi Anglong autonomous district pen chong lo la pen angding pihini pen ke Karbi Anglong autonomous district council pen chong lo an ke hala council ko puson lo mga pang ni nang ji hala so alam bang ke allo ta itum silam le det kangjang la ka selam chaji kali hala bang ke aphialam no lo ka selam election ka pedu la pen voter list ka selam abang ke aphi thwalam lo non anta claim high headed la non anta la si sik sidul ilitum phan chepang tang raksi ke claim nang ji pusi itum phan lo nang pidet lo amat ilitum ke ka duita arlo pen si claim nai pu tu rong arlo pen le claim le te sik sidul la teng claim un elu sik sidul ke ingpu ang ba si claim nai pu ti pu da ke la pu ya kang physically itum chepang duk tu rong lo non anta ninge bom lang mun itum arlo pen bom lang an ke hala sik sidul ka phalang ho ji atum bang ke arlo pen si phalang ho nang ji pu bang ka chin ni tu ajir ding pik lo amar hedi arlo pen hala tum bang ke sik sidul ka phalang ho pilo ma hala Parukrisin kebra pokebra isi ningkan isi vet batai isi vet election council election ka pedu aron ki thitang aron si bang arlo pen nang claim mat hala si itum manang ppn bom lo lale isi arlo pen ke claim lo hala ke chi atum ba la pen ako arlo pen nang claim tu de lo hala tum akup dei ikup vet ke hala tum pulo ikup vet ke la so siksidul phalang ho un e la pot abatai na i amasi batai sia bangke la council ke chengsi temporary council interim council ki bia ho da bang ke chia tum phan bang thro ke chia tum apa na member pen chong den la pen janardan pathok alangli ke gol borpeta pen wang lo alangli ke chia munit alangli phan si deputy chairman pen chong den la ke number 1 mane ikup ka phalang ho bang lo la ke angke kup ni ka phalang ho tho bang ke la ke ilitum siksidula teng pen ke longli ka chi ron pata ka chi pia ron ke hala itum karbiatum ko son ma ram hok ka chi pi na hello nang tuma ram lo pu hedi hala sol a ron si binang ipulo amat bang ke hala jak hongpo inquiry sier ni Haru Krisir Kepra Pokebra Thomaninkan Varpit Aman Assam Land Revenue Regulation 1886 Wa law si enun turong hala kechia tum han allo kechia tum bang ka chu silam allo hedi hala si en turong hada kel po pipi lo ne do hala ahum richo tum allo hedi hala dak ketok do hala si enun turong lagi kup ni le de aru kup thom aku selam thole lo sikidul arlo ke kechia tum han ke dak beha be par pe klem long nang ne pugamati di sikidul long e tok ke amat la ini tum council tum bang hala kechia tum arlo pen nang klem lo jo arlo pen hala tum nang klem amat kup thom bang lo lak bang ke lage kechia tum han business pa pe klem long nang ji allo si silam thurong lo aron si
aron Ando ko bilang ano kaya kaliliang sila oi imet hang kang tang ya ron wang silam tu te pin lo hala bang pan ka pang tang ya pan si aron silam tu rong la pe kup thom lo di la ange kup plia bang ke la ke lo lo ke di kup plia bang ke la ke pharukre sir ke pra phokebra sir ke aning kan dak siksidul lo pulo la Ambedkar la pen Reverend JJM Nichols Roy tum ke to a law Constituent Assembly ta ka pe pas tang a siksidul aron tepu det su ki kim aron hala da mang pulo nang tum long le ki ka che bak aron an ta nang tum metang nang ji pulo la pen bang a phan ka sap ta pinang ne pulo la tema la ke tribal area pu ti tok lo ang ding pi in koi lo amat bang a pi lo ma tha thu la bang e kup pli lo bodi kup pli lo bang ke 19 Harukre sir ke pra phokebra sir ke aning kan ke chia tum phan ta long le pi me pa dak ako lo selam thu rong a section 3 along Ako la besa la namin ito yung di kansuri ni la sir kaya paningkan. Dagla judicial court ki bikok da lata isya kublo bole tum jong. la la lata isya kup lo lata masih non ilitum ma jahat tum pu ma titi ikup vet ke tum che pang tangun e de ji pu hadi aman hala ke chia tum bang ta singi at lo la ikup vet ke pang hu ni ama se akup se la tum da pang hu lo la pu ye amat 1959 lo ke di ka la ke kup holo body an ke kup throk abang ke 1969 aning kan ilitum APHLC tum autonomous state one that law autonomous hill state one that law hala suge autonomous kalang law autonomous hill state se one hala su article 244A selam ben si di ke one ama la so ho da bang netum ke assam long se dodun verji karbi tum ke assamese pinak ama netum more power signangi puyo pudu more power pula ile tu ajak kong ong muchot nai puyo ni tu state ke nang ne sita council bang ajak kong ong muchot nai bo amat kopi lo angdeng pi hini angdeng so troxi long ke tok thua bang ke netum ning ke hang pen ke election ka pedo aron netum silam lelo Assam government le silam non puzi pudun turong ajak kong kipidet lah angi ki putu ke more power ong muchot lo power sita power ki kipidun et lo la puye angi la ke kup trok lo puyo kup trok lo ma kup trok si lo ma lo pulo angi aku do tulena aku ikup do tulena la bange Farukris na kalang la Farukris sir kebra trok sir kebra po aningkan hala siksidul la long paragraph 3 long e pulau hada ke long le ke bang jok hana pi long le pulau amat la MOU along ka je tok thua bang la pen MOU che tok det pen siksidul kilar thua bang hala dak u pu a clause along ke bang phan da ki pi ji phan thu thu wan la pu ye da ki pi tu la le kup troxy lo bodi la siksidul ka phalang ho ye Tang ko sir. La melo bulo tang to tum sir Dr. B.R. Ambedkar pe nang tekang so da karon ile tum ke chelang nang yar pulo sistema se tum chelang hek theson si pini yar ni na je theklong asi puthot ni li karju ponji ning ha ile tum nang ye tong do ake herajan timo alang li fans temen ni non karju ponji ba alang tibang na puan lo ho ile tum Dr. B.R. Ambedkar pe na ke rai tekang aron so that ile tum asi ile tum da di fu mate lumba jong ang kang arlo laben Karbi Anglong adang ke TVP arlo semi ile tum do we chedam chebang ati mangsilo asinang li sita me ko an theklong lo mai le tum me thang pilong re cherai kom thek mate ke cherai kom thek thilang asinang fans na portila choro lo pena fransi ke la elitum pini elitum apusar lo Dr. B.R. Ambedkar la so mahang ke thek arni pini lo danang lang don ano tom phan stamin lihin pen tami pothot aku kardom pijir lo sia hok lo elitum abinong et ke elitum thegam long lo bangso siksidul kaselam hostame ke tok hostame ke beng ke phan dun dupik pu disar elitum theglong lo ke lasi elitum phan lo bangso siksidul elitum phan ang pidel lo pini het tami ni tum la solam je than na nonang dinang arjulo mi olo je ilitum ke non anda la siksidul la teng beng ke tum ke non hang da kam klem kledet pu
pule pude stami henoni Mana? athema beha bepar itum langdam lo pude dipo hithi long stami ba lasong si holong thomaji long postame manja long postame along tin stami itum thegam long ji lada ke kichi su pe na beheri gel tum jata bi again non ke plan thu bang ke litum Karbi tum beha bepar ba chojor cholang ke claim ke thegam thu long bang la footpath he di ho di footpath long si ke chojor ko cholang kan claim tu nang ko hala kang nek me nai bang kala lo hala ke che tum da ko hey da ke nang bidun ri pupuyo Ke toy thu. ke toy thu la to man Ke he toy mana? Chis. Chis. la da la ni dukan la ni kula da theng no long nak nang biri puji hana chojor tum hanan da la tai tum ke cherai kom thek thelo la son da thak si do lang voreng war sai punon ba mo pen tum asara pulo ili tum hala so hula MOU long ta me hala o long di hala long le pata actually kala da ke en long le nong ayo da adung het bang building kim lok lo Ui li tu manu na tu tal. itu manung da ni da ko bari building kim lok lo Itu hem hong tu tibo kira ke bang sing. Tetapi bang Arunachal Pradesh ke di hala tum bang ame thanga a state di hala tum me thang dolo lapen hala tum inner line permit do lapen te article 371H bodia daga do lata do seta ba hala tum assembly long sige chaparai thu je nitum ke da Arunachal Pradesh long ke do arara tum ke nitum la pen chot ke nitum long le phelang nitum culture nitum che protect un ello pusi kaning je thu aposi nitum ke siksidul nang ve ji pusi ka demand thu si regulation ke Alah. di age ili tumang ke kang ne me nai ke a siksidul ke nang pikok lo ili tuma kache war tho kam Alah. kache protect di kali hai bangala siksidul kala ke si protection of mati nang pita Itu ma safeguard. itu ma safeguard tu mati di la kalisi ili tuma kache war thu mo pen kup troxian bak ke phalang no kam se klem lo ke Kup ner kep dola. Kup ner kep, No, kup ner kep dola. Anta. amasnya di kupuakar bile lo malada kupati masa areng ma ku pile lo ma ili tum lada kamang humile nai bang Neli kup ner kep putu dat pada ini data. Kup ner kep bang hala MOS hai. Hadak lo. More power signangi puleloti. Autonomous state bang hadak ke tokmok me det lo MOS lo bang ke more power pulelo yala 1969 en kansan. Ama more power ke ha bang ke election council election ka pedo ta ne tum claim ke lo da sajak ko bang ke Assam government le into den. Angi ki punya more power. Cipi dang den lu sia more power hilang ma. age di lang tha de ili tum kadu we da thek long lo chekloyon tro prang lo hala Bihar UP long le la su inut also pi bhan pithi lo thedi hala da nang ni tum kadu we da thek long lo India TV long a reporter pulo de ni tum aphan ke nang pedam long nei Rahul Gandhi man pedam long le da lage political party alam ben pa politics samunit pulo kapre tum han padam long le da lage belegala Kantua horo. ni tum ke lage media tum ni tum ke press tum aposi ni tum ke hala kisung wek apai apo tum han ko pipo ni to han paching kilong le da nang tum pipo ni tum han police tum pipo kakam lo tum han nang ke khang na ya rondu ni tum pudera ke pu ni tum siksidul area long kilut je phan ke army si phan ke ni tum permission do pusi ke pu Arni si nang lut long. dan ke lang tha itu ke army si kali bang building Ni kan proxy ke. Kapan dia Long le phelang pati. Chong lo butuh si tum long butuh ada itu. Ala neli puna day. Non last la day. Itu last last pa bang late mane recent most recent day. Meghalaya sor isia group tum phan hai di hala BJP tum RSS tum chong thui loti. Amar hala tum phan hala inner line permit a law si enangji. Puyo. Amar Omit Shah long dam loti. Amat Omit Shah pulo tang ho. Atumi het sin tum karju dam long lang de asilong. Omit Shah pulo
Niang ang tumpan inner line permit alo bang nang pipo sita 6 schedule bang pavidet nu 6 schedule jong sinang tum pavidet lot ni tum inner line permit alo bang nang pipo an ke inner line permit ha tum mangu prong la he inner line permit lo ma regulation ke 1793 aning kan me yong pin 97 aning kan ne pin ne hala bang ke a regulation chotana a ek chotana hala ke notification ben hala ke pavidet un go pulon ge la jo amar sin mangu prong lo na silong sorta no meghaloi sorta chumang dum da inner line permit ka alewe jo halagi ko Lasin ba hala aruna cholo halagi constitution kali halagi act chot hala ke constitution kali da 6 schedule ke constitution ke lasin hala ba aruna cholo sor ba chinia se ani ko punino ke bang hai kalang lo inner line permit chot ben ke chok che pulo ke di lasi jola hello lage bang hala Jammu and Kashmir le bang hala tum apana remove de lo nor bang hala tum da 6 schedule se jahar lo ke 6 schedule ke regulation men le ka kapawi unji ta kali parliament ta pawi une labang ke kan ke hala inner line regulation ke parliament akam ta we notification perman isi siti tok lamban da pawi det un hala bang ini ben kala bang so ek ange omit sa chuma tha bang ke aprang 6 schedule pawi det lo te hala ningkan isi hini bang ala inner line pot pedo pa hai agar kopi ne pomat komarli pomat bang papa wedet puti ang se pon ke general area cheplang det la phan si bang karlen dam la phalang kasi itu ma audience sudah sonsi question si ini do seme an air prank le tum long itu mani nang tong dondo ini tum ani ke high period gram sapi alang li fans teme ni li karju ponji ning hanglam thibang la pohen lo ini tum ma phan nangirai kom tikang aron pen ini tum silang thek the jo ini tum Karbi ani marli tum ko an sungdun loma mate Karbi anim sopi tum ko an non akisung mate akiduk akisung cingtang nang loma asi tum long na itong don ani pansin ni lona por pig lo akiro pilo ini arjing klui pen dokso puthot elitum arni ke the Dr. Bhimrao Ambedkar amhang ke thek arni elitum puthot katalon dun thulong lagi arnom ahir jumelo lapen elitum dang ning ke chibi ponang ji abangke lahen lo constitutional long ladak elitum aphan elitum aphan etham lo we and sukla Constitution of India has proved itself over 13 editions to be the most authoritative and respected academic books. Usi ili tumaphan we and sukla alang li ke top pen constitutional lam ke la an ador ki do la pen a power thepi la pen respected aman ki do akita lalo tangte lason lo ilitum kachini dam nanji ke constitution kita along ilitum our side ilitum a justice ilitum a rights ilitum a freedom equality ilitum kilong nanji ke ladak amasi ilitum aphan ha Dr. JJM Nichols Roy kitok 6 schedule kitab kitok pen Dr. Bhimrao Ambedkar kachi don dun pen ahoklo inglong akhai adet atum anke amithang ahawar amithang anglong chidolong tip nanji lapen kinangji ason our side anstami naditum jahang ignon usi ilitum aphan ha hemprek ki hang hot sitami ilitum aphan 1969 aningkan ilitum hemprek long lo stami Congress tumbang war pit lo sta ilitum aphan aku iki chak to article 244A lake ilitum APHLC pen ilitum aphan nalitum aputhot hemprek nalitum long thupo nalitum ase angtong chipadora rat that ning isi nalitum dora nalitum amithang kilong nangji rights chihang not pusi ilitum aphan constitution pen 6 schedule pen lapen ilitum aphan uthot it hansi ilitum bang ning isi ilitum dobom lo tangte arlo somaratum ta pinso akachisong along ilitum arlo somaratum he ojerpi ilitum jongsi pinso akachisong along
ilitum ta chi song dun de pulatang te ilitum arlo so tum ko an ki sung khoji lada chela khasi un eda di ilitum chela khaun elo ilitum akisung ki ate isumar jing hondu elong li jing hondu ulotang te arlo so tum nang bar nang jidi hand pen hong nang bar non pusi Mahatma Gandhi tapi puti oi Mahatma Gandhi ki pula puson lo if women are discriminated from home to outside in the field of education, religious, politics, agriculture, economics, lakaduk traditional, cultural, lahaya hins tami arlo sumar atumta henpen hong nang barbe that pen lahay akachi song along di dhorom along punon politics along punon education lokaturely along punon arlo sumar tumapanta our side pipon piplonte India ke hedi lada ning kang sama masi avedetji usi lada Mahatma Gandhi taki pupon lasi lada ilitum arlo sumaratum ko an silada kapap prangdun ko an si kapap hidun ilitum ang bongla kachirok tok amay kavidet laben kachisom dun ki dore det ki jum het nezo ilitum arlo sotum akisum khopiglo ilitum aphan arlo sotum aphan konani akehelo tanang toypo lapen hadak woreng our side po arlo sotum phan ko anlo ni di adet ilitum arlo somartum aphan nang cho jordang po haladak pen ako puthot arlo somartum dak kachiwang thulong ji phan ko an ki sung lo ni lasi ilitum sung pikalang jong si isu ching hondu ilong li ching hondu ulotang te ilitum pini ning kido dam nang ji alama bangke Dr. Bhimrao Ambedkar itumaphan igithan educate, agitate and organize. Nalitum lo kithet pen radaphan kithet ason nalitum radaphan thandam nanjipo. Se pinso tumakithet along itum aruso tumakithet ta ilitum lada ilitum exercise do nanji. Atok ano itum wrong arlo ludun si itum awareness program chirok tok amay ilitum pedopig na hindi jurpi lapen ilitum akithet pen puthot ilitum asyang tong bang agitation itum asyang tong bang itum chepedo nanji di laso asyang tong bang ki ilitum da Karbi Anglong East West di Mahasaw district kit home pen ilitum ning isipet pen council along lapen state along national along international along ta ilitum asyang tong voice of injustice ilitum labang kay isipet do nang jidi lasila so agitation bang ki ilitum ning aklong pen ning isipet pen pinso kachisong lo arlo so taladang aprang bang do nang ji lapen organize Dr. Bhimrao Ambedkar ikithan organize nang ji nang tum chirok tok amay seminar conference talkshow radalong chirok tok amay ahem lapen rat pen kachitong la organize pid nanji rat along la itum seng pid nanji program usi itum han igitan la si ilitum apor phang ho hepin pen ilitum asumar lapen along le aphelang aphan ilitum jong si kachi song dun de plonte ilitum arlo so martum ke hand pen sitami ilitum akisum lapen bahera hong itum ke barta itum akisum nahok sitami rape case nahok sitami di domestic violence nahok sitami ilitum ki renji aphan itum arlo so maratum taitum kachi song dun avedet plonte e prak evangelang itum sung pikla manang ko pino nang kamathake ahok lo nasi nilihim penta nili chuningri kantung ni marli hantung vitame hempen hong nang bar nang pu athe non kitru mira awe kimi tumke ke porhi ela lobicharli tumsi ke ongdung anang ni tumsi tame hala kona sa hut si tame la political science la pen hala history ke long tang lo la se hala dake constitutions ke longpo usinili mathal hai la se alang ni tum ta chini lo labang swal lam ke la si non yong se chesong se ili tum ni mali tong chesong se lo te ili tum ki bir lo la hello ili tum ke ni mali tum hang chuning ri ji alam thie la pen non amati ilitum arlo so tum ke di pong to ka chung ho sang si tum non anta hem along si tum ki di
dobom lang itum hong nang barbe tiktak ke ilitum akachi song ke lagi in sudet kachi song abangke labangke sumprong jidi arlo sutung taladak nang chonra nang barra kachi song abang ang di sinang jidi ilitum lasi arise awake do not stop until you reach your goal ilitum kisang ji apor awake ilitum chingkoy dubs tami ilitum akachi song abang ilitum chisong hoy hedan nangji chingkoy pup sitami so that un edes tami mi lutang te ilitum puthot chisong dun nangji ilitum ake mang lelitik tak bage ning isi dodun lo nak pusi ilitum arlo sumar hijan tamitum cherok tok amai ke dunang ojidi women wing kising la pachitang tup nangji East West Karbi Anglong di Mahasaw ilitum suarlo amay bang ilitum seng pon bomlo lapen ilitum seng pon pik na la kalang lo to ilitum ani bang hani jopan ilitum hampang along pin sudet ke ilitum thang nara sai sem pachun pon pe pada ki pachun pon de ji pasonang sik la sili tum hampang along lo pro tang te ni marli sem ki dogana sot injure ke dogana sot alam sem ilitum ani atuma hin ben tum pan than pachni pon no ska do we sem ning ji pon no na la si aporta benangan do lo pot non puthor bang ke etum chingki pon thunan la bang ke sai ka tiki ko ana ke nang sot ilitum athe ilitum munit ke per the ok chot itum ke choben sigere apen ke ko ilitum sai ka tiki ke itum ok chilangi phanchol la puta gali itum adet itum malong le phelang stame ilitum sai ka tiki mati ilitum me thangalong ke chirai ji pro tang te ilitum sai tiki ve nangji asi hala bangso sai ka tiki ko ana ke nang sot hala bangso lama putha ke bethan ji phansi ilitum asar jai ga thar pan ili apor pe ek nang pan apor pe ek labang solam itu APHLC pen ke abatai batai ta ningji olo lapen muni ta tumta karbi tumta non ke labang solam nang je kroy dun lo lapen matha parsik lo pusini tum theklong athema kitab along mesen na kitab along ke to lapen il tu methang mata theklong lo lake dead lage che rai polo tangte saiti ki pik nang ji ili tu methang lata saiti ki pik nang ipo man miya tu man pati ki barat lo pa bangali bongali tu man adhi ta pilak pa bangali hala dengan bang ti kilo seta sik sidul ke lake itu page methang pagadi methang mane oman methang lo lake inglong asu atum amethang pa la si inglong asu atum si saitati ki pik ni saitati ki pulote along le taxi claim ni mati di ang song hem tabang song ba kopini ha sining ang song gali la bangke ha inghun ne par ko bangali da ke long le tha la si long li det ka chirai pu de long li se chirai nahi ke jo la si silenti ki lo te long le ke chirai thi pu la ke la e me thang la ta mo pen pu bom lo bang a ke ka pati ki rong pu lo te la ke ka chirai re le la be e det ka chirai re le bang pan pati ki rong pu lo ta te la ye bang a ke pan pati ki rong pu lo ta te bang pu mane bang a ke ko bang pan na si eme thang ti ki vek nai la pen ke la behabe par pu kok lo la kopuloma business dukan ke do je kulat ke do la so kam bang ilitum clamping nai athema kulat ke do pulotan te nang li ing ni lun ben si adi bang ben si poisak deng warat pula ke la ke deng lok lo non la am thai di ilitum batai ta ninge bom lo dei development pomahadi develop la hai dipu atowar ke klari karbong pincho hai la di development pulu ya abang ke ahong lo develop lo hala atowar pi ni abang ke infrastructure bang ke amunit bang develop le de amunit man hala bang ke develop la hai itum la emethang po tum bang sika develop nahi matio nange luchok late puta bongalia dukan puta biharia dukan mia dukan puta marwaria dukan ye ange lagai koma develop lagai hala tum sika pa develop pilu lagai ye la si la sona bang kali dia nahi develop pula de with growth pema didi nangli sika ningye lo la bangke ili tum anchor bang sika ningye lo la kitab ne ningye alang lita development mane with growth pula te kapekam jadi kapepar di la son phanse claim nei ili tum phanse pepar nei pekam nei hala bang phana bangali la puya la si non ili tum det chirai nei pula te la ke kheti saiti ki pik nang ji herak de nei saiti ki neli ke pinita hala tractor ki ri lok lo o dak
tao na lo chiri si do pen mo tractor kan ni si pe bai pu ni na van popular tractor aku nang choram si ta tractor ta nam det popular tractor hala power tiller hai landa chok aprang ni hala rotar tiller pu do las pen si ekle rotar tiller bang ke ka do ta nam ta me ha Anglong la adu betita la bang ke claim imi la ke sai ka ti ke rotar tiller bang ke de bihek adorta suri neliga nam huke suri kre flivet hai non is in koibak dopamine non ke la bang ke ha habit beteta la ke claim email la ke pon email ke pon da joy ke arjang tang la bang ke la si la le claim non ampen ilitung karbi tu ne kai ta pu wotong kang ko di wotong kang ko botor der pu de rit nong melo pu mati di thong kang ko kang reng kar julong non i ruya prang ing reng at lo la la ne li dak i kong si kar julong wotong ko ing reng at lo se da ni li hala ing reng ria ko pen da ne li ha pu ke pe pan thu at lo ne bang ke in rang ni chong hong hết rồi hả là bạn kệ để bảo đeo bộ kệ là bây giờ mà thằng can cô càng rèn ăn in hong nun cọc này bộ bằng cả lì là ta kala aku sir na solam thilong dili na yo ning tung athi dong climate change global warming kala aku ko son ra tum thang ajiklo ti rin lang dam vet thang la pen ki jang mi pu jiklo tang ki jang mi meri ala so tu meri ve se mi hala bang so por tum non par tang lo la si par tang lo non ba arbi danang le da pra la si tum la arbi nang le da pra jok pen tum ko paprang nang jia paprang son kali nan kala aku hedi ke e ta de pinita nili theng the e de pinita theng the e lo arni si long dim dam le ne theng the eng tung theng the chili pon me ong he ko malang li tum ne panang ne khu nai ne khu kan ka ma tha ke la le commissioner dc le kopia kheti si la le cho claim for ma pusi na ma tha lo me ne ni gan ta hala nim po ke nong pon ni keng ji tu a pon no andam pram da dulang ni aku ganing kan bang ba theng thi tu long ko bang kai la ni mi thang ki theng thi si ni chu chu le la aku chu nam ni la pen ha nang li tum a owe hut ke hala bang so hut non an son ra kaprek ready made product ave hala so hut ke nang li tum a owe hala bang so owe hut ke li tum karbi tum rit ke dam jir ke chi hoi la boson chi hong iko asinang le tum ki claim long atum le tum phane thante kai non ne li claim hedi ne li tum le serwan cap pu kahang jo hedi hala serwan cap along si kleng sar po kleng dun putado kleng sar po kleng dun ni pia phan lo hala ka ajir ke chi hoi ke japon phan bodi la si non ta arong tinta la bang so serwan cap chepang tangra kleng sarpo kleng dun la pen hala injir marlia tumta o karjang to bang amen ko pumayong arpu amen doho hala neli tungge kleng sarpi pule pusatame ba kleng dun pi pule pusitame hala dak nonomat arong tin chitik serak nangi la pen la arong tinta la ajir ke chi hui akam claim serak nangi ili tum arong tinta la bang terak nang nelu bang akhe jo ta boro tum ta do dei la so ajir ke hausri pu mayong pi mayong ho la bang tharu ke thom pli bang ching room po bang la baria lang teng de hadi arni si vet petang det ti yo boro tum ta ke vi hadi la si la so kam bang karbi tu ma prang menadu la ke terak nang nelu ili claim nang po neli mata rong ke do ku ke ni claim du nong lo la pen rong ke do ku li lo silong pore bom hota suti hot bang lo te hadi holiday lo te ni li lai ho kam claim du la sin non ta ni li ga choning ri kar pia tu adjustment kar pia tu la kheti claim pic nai la pen theng the ke therak nang ni ili tu nge theng the ke o somar ki jui ke cho phan bu se ma tharong di nil jo america dam la hai america dam lo Sioux Falls pen Mississippi alang roi an dei a mile si 297 miles hada ke km pu kilometer pu pe 297 miles a mile bang ke a kilometer bang 340 50 bag do po dei 340 pulo ta dak pen ha nol barian bisar lam di nol barian RVRA ta theng the sai sel ekdom ching don tai ho adan de bang theng the e pik hada ke america sor ke kalang lo so theng the pen product so tum corn flakes or so si le tum la pen ke so no kapre product do ko ni tum phan an ne pi ho ta hadi
kip na an mo ne hal da ke sang an bang ga ve la theng the bang ba te nang video theng the ki up he la ba te la ke har lung pen la pu nang bidun kong hi kai da ke America ke lam ja khong pai sik lo ke la pe la da ke arling ke the tum lu da ke usomat pu ma tharau ma ti Ande no ining wang la da hut la bang a the bang wardun dok nei ala theng the chot kari lo sar non he di Bong hala hom ta lo. bong hom ta lo a jak ta lo ala America sor non abang ke han tu me he ke e jon pro lo a the ma hala han tu ben go bc ale kilong ma ili tu ma phusar phisar hut ili tum Karbi khai tum ke han tu me he ka bang ke habit le dam ta me ake wai ta chubon hala da tum ta non la tu ke research pen la tum chini lo ama theng the chot kari lo bong hom chot kari lo ili tum ke chwa han tu me he ta hala da ta ke e Aku dolan de nan nang le ni a prang ni tum bi he ko di malu pudo do malu star ason he malu pudo ni malu tiki pe Karbi tu ma kheti lo lai hoi la itu che pa ve de la no chi tiki thu nai la ben hanjang melen pudo hanjang melen ta ni tum chopi pi ka prang ke non la ta itu che pa ve de la ta itu tiki nai la ben chu bok tu ke non na ni tu achili wan er lo de ne muthe dak di poor lo tiki lo te hadi nili nudat ke mati taun lo tiki aman la ke do an po hal vo chia ta bang ali hala po myang te vo free da nili sok long de nang bui hop lo ente sar hala long lit jo dat ti bang e long lit alam le si ilit tum le awareness program kita mahut hala da kalom lang roy akung long le me pit la da tiki dam de meji la ate mai li tum chu bok a sok pen cheng lok anem pok di a theng the a thoi the a biri a hen a chu bok bara de chu bok bara ta tiki itu ke pa ve de lo chu bok bara ta la ta che pe do nai la pen sok su da che pe do bom nang ye la mun e katiki si a prang pat che pe me mu chot si klem nang po ile tunga tiki rong be thike tiki point ke bap ki phu veni pupu mati di veni ta me veni kali ve trop ta bap ta phu nang ji la pen non li tunge council jong si power wang det la te heli la bap ki phu akama bange ni tum rab dunji pusia matha the ma bap ki phu le phu dun ver ve te hedi che plang ple la long le rong le ke pana hut la pen ke phu la se o dirpi la non arlo somara tum ta la son si itum women wing seng pon bom lo mati di la so ke seng alo itum la therang ki thak se ta hedi inang anarlo somara tum ki thak the tum do lo mati la si aki joy pen ki tum therang ta nang piji mati industrial lo sta mi chuhang ta mati la nang piji ate government ki lagi BJP atum phanda si PG puke bang government tum ge la pusan pupe mati ili tum ang bong ka chip play la bang ge ili tum ge chepakeng nang ponon inglong akhai ili tum a percentage ke non ke 35 of their sanang sun lo aton pin ta ili tum ge usumara phai ta awe pin lo usumara phai ta ili tum pe ong onang po la pen ili tum ar usumar tum stame kopi si government pen our side kilong ma la ili tum bang ge chuhang dun hek nang po la kalang long pen dam nang po la pen itum our side endo nang hala osomar pe chan nahi pa lam hai di la se ajha tu inexa iti hai seta mathadam tha hai di hala itum political power jang se itum long do nahi polite vote ki pia bang doping nang ke inglong so tum si vote ki pia tum ong nak nahi kai ke ta bang atum bhang ye vote ta na bi pidun long le det nahi hai angela popular te non ke Karbi atum pharong bong pen thom ke rap obak si do lo ange pharong bong pen phok ke rai si ke kom nei se ta ong en nei se ta phok ke rai si vete Karbi ang long pu ne de ji lo teng pen ange bisar lam pe ong nang ho pule osomar thi bong nang ho pule ke migali lage pinia mahang the ka bang de ning kan greener kep in hong na la lan si vote pilong ji matha tha la si ilitum lai hui kang nek soy lam kali lo la bang la serious matter lo la bang cherok to amaya ling lang ta ilitum osomara phai chepa champik nai pu bang ninge
ปนกองนั่นจีตุท่านปนกองนั่นจีลักเล็ดแต่นั่นจีอาทิตย์นังลีกิปูปูลักเกลักโลสตามีรักajoi lak ing tung te delu pusi achi honai aki hai jai ka thar sar ni tuma phan ki than lak ke lak lo ti ho seta khai ajoi ni lak ing tung te delu met ta jang apor ave delu lak so si ili tum jong si sar la an ki claim ki dam che paduk bonte nang li ni li ili tuma bang ta anjo ask question to our own self ili tum apor ing hon lo ma labang so apor ki ili tum ta do very bang so pure thi ili tum sumar itu masumar aphan itum jema thapi kang nang po lapen ni lila so kita mo pen ning dolo labang so kita lada the Assam Autonomous District Constitution of District Council Rules 1951 labang so kita DC Adil Khan kido huta nilituma phan office along DC office long nang hang det si lada nang kithat lang pur lang jo lang tha nang tum cherok to regional political party pensame regional asong pensitame lapet social organization tum astame wangra labang so kita kodak sikit chok che doma notification kipido do ningkan isyang bong pen batai hini notification kipido pusi DC Adil Khan ke do hot ningje pon ladak a rules and regulation kitok kichok chiadim nang tum rat pensitame regional political party pensitame asong pen dak wangra laki chok chiadim nang chepakeng tha tu dingje kang piglo disar seta ilitum dam bang veda la nen non arjulong le hadi ilitum ke angdeng pihini angdeng so proxy pen allo selam nai pu itum pulo high court pen da order dolo angen non ke kachuma tha thu bangke pu non al draft ha Home Department si dokok lo aja dengan sini dun pe me medaman pape pas serang anak pusi pula hai setahala bangke pape pas lo te lagi kivir lo itu bangke athe mahada ke tok dun bangke Assam State Election Commission dei Assam State Election Commission la panchayat allo pen kaselam a commission abang si officer takali inun amonit pan point si halasi ilituma council election lapen voter list kaselam akam nang pape claim ji puti angelang tha Assam State Election Commissioner areng ke matidi commissioner atumke LD assistant aphanna ke point un anke commissioner bangke nang silam dun thu thesi LD assistant si ilitum council election ben voter list na pasilam tu toyi pusi non halabang so allo si non home department long ke do pusi pu hadak li adlo aja dengan sini ne daman hala pape pas serang not pule ke pas lo ti tunge la panchayat anda velu ronga menda velu la council ke ronga meta a room si ke do tu po la puyo ronga mai si attack ke do tu po la po anjo ya plan tu la si la so kamba serious neli tunga sini ga la non home department long ke do porque la ke pape pas long lidet masi lo la ke kali tang dead are losi hala grassroots level ke cari ron cari la pulo ya dei la po ma thadam dai dei itu ma council an he ho kang tu an ke hala rong me bang la po an he ho kang dei la so rong me kapedoji election kapedoji amonit si inut apan point to yi mana LD assistant lo hala LD assistant si la itum council pan attack pu wanda si dak si dang pasolai pu pulotang tela ke ilitum la pu ana difference ke doke ilitum ke kama tha kang dai bolo ko kale kachini ne apolo kachini ke jakong ke kala kachini ne la si kachini ya pan anu tin si ilitum board inang po bo section kita ilitum ke anu tin adon tin stami anu sumar dum ta chiron dam nang po jebak dam nang po council ke chupang dei lo council apan more power galilo ajak kong ekdom papirun hup pawit det kangyang po lagi ke claim thi kasi ako itum long ay ito non tudo ke hai resentimum sa lang lipan se mela son thot sinela Karbi konji ning hang ho litum Karbi Anglong arlo specialist in Lumbajong area Lumbajong arlo ilitum la difu urban area pen dam tang lo lang semi urban area lo tang ti ilitum towar ka bi pen cheng lo la pen ki itu malong le sita me son DCRF la pen ki gaprek an class along le sita do la pen long le ki joy do sita me ilitum ki pi thek the mati ka claim thek the son ilitum chi thek long la si nang li hin pen la ki claim thek the long le pu tha ki claim thek ji phan mati long le ang se ki bi de ji phan
nang li itu ma viewers mati itu marala tu phan pachini di phansi apor pi no choro pik lo la solam thenang kar jo pot nang le phan kur bang tu la puson hello ho lumba jong long ke mane non urban area long jong si nang li dam bolo te mane la dak la hithi long pen kilometer si jong si ar lu ki lu polo te la da non becheng biria por ke otu ki lu damon ia din na dola de la ward ang kang along tami hedi ho isialam punang ward number 4 di ward number 5 6 along tami hai otu ki lu damon ia din dola anke rural area ko ana kisung po hala rong atto ka jo dum ke nona sonsom mane hala tum ke kesu kiun ye hole bangela ke di la tum ke pe ja even hai la song se la tum ke wan nang lo hospital along tami la pen non along kache plang abang ke la son ho ilitum asiem em atum kachoma tha thu bang ronga so atumalong le latu masak o kampa ceklem nang pu kalisi hedi ho ciri sialong suri kep suri krep hopen kenam kache bai anke abang menarong tu kenon lumba jong la amethang a hem chikim chomon cholo chikim logon cholo long le la tum sai chu tu kia thai velo rit ke pan thai rit ke pan thai na ve la song si non ke che plan anke non thegam tulong lo la an adang ki he adin mo nili kem kachini da mate ke hala ke hon abang aphan ki biji ke hala ke che so tum phan ma pu kala athema hala ke hon ke la abang aphan mo arni sige di hala tu man se o dada o sar po he itu man pene son ba kang pithala da nang fisari hon po hala nang kowe bari hon po he athela tu me thanga sumar ka do me da kam claim nam di ke anke non la gamon hala ronga so tum rit ke chopana diman da vedelo no lasi robor epitip robor da epitip lo la pen kowe ke tikki men hedi ho long leke nam lo kowe epitip ladak aku la pen kowe chu pen le ka jepang krang unji gali kali la songo sangge habang a sangsi nam nang le poke chi adum katikia sangsi kala robor le chu me gali non ining do chi dahut RDC lapu lang million na tu inut hapen chi lo abang ki ikpi la so amonit Bangladesh pen siki wang pu haladak lang mili arada tum rit kachuti kia hut ari deng la jehabalong aina la lokido anpar ke mobile ta ave a choi ta ave a pen chot habit pen nang chon plut la bang so munit ke Bangladesh pen siki wang pu phika chithat ante ku people lo la ke la puson areng angjang ta la da wang ai hide ke sar kalang apa ini aku isi dolang deh non hitielong town committee tu hala kulat allotment di dukan hai dak hitielong hala da kareng kakrung kace kaet kangurak pinia ati sosangho lason saide amen ke ilitum bining we lada nanggelang non ara to mantala tuning rilo APHLC pen latum sar ke claim to kopilo laso akulat allotment town committee pen ended po kachojor thuke koma depnat komania jo adas adum fansi ke chojor lak thom lak flipen lasi ilitum lake ilitum thang apulong si ciri kici elo lagi ington serak nei pining vela la dak na tuning rilo kalang Karbi atum Paddington ka tuning rilo tuning rilo lake son license che jornang ni claim nang ni pa ba non foreign gusalong nang li tum dam jok ta me inquiry dam lo bulo te thegam long yala da Karbi tuma men sai de setan non ke do thu bangkal halo isia dukara long se 5 lakhs 3 lakhs an ke che jor la tu lake hello pick up an lo ka ison alam ni ninggeng tu dei itu ma pini atumi pini malom newspaper long theklong lo hala ilitum non la BJP a birudhe si jasmet ki thur lo matidi rat atum asamis tumang bong boro tumang bong ilitumang bong anta amar la ilitum aphan kapai ji chok kapai ji thengia phan long e claim lo ne pilo ne Borolen ta inut arlu so ha dei rape amat
papi kilot muslim dum sikerep hok lo ne pilone lata amen tong muslim tong muslim amen tong e pichot lo ne pilone pu the seta paper long social media telephone long sit lage tu lapen atu mi di ke malom heta hala khot koti boni khot koti ta inut ariso apan pen a sendel kadu ta misen ador kesu karbi arokom la pan aki kitang trak ar lupen wart kang fit pu boni yo la son sigivi la ke nili gama tha la ke bongo sena la pen rss atuma kambon la tret inglong ar asuhian ka pe chok ka pe theng ya phat la si la so lambang karbi atum just semet la pen inglong aso tum antalo la bang chethan chi mum serak nangi la bang Atema Yes, sir. Halang pen pen chi ichot choy bang awedan amat pu lang milia red ka chokle malong nang chon plut pu lahai tan te bidi lang no bidi kang lip Bidilang no hala NRC long amen ka via tum he la tum he hui po la ke NRC long amen ka via tum ge $60 lo ke pe dolong le pu ge ke dolong le ke ande 1,60,000 dak do hala tum man plum le det lo ke ante ki plum hi ale bot si jog long rong bot ja yok tami pu si pu dun thurong ge te la tum po lai hui ke Rolo ka Kape itu umpan kinang so dalam la pen ke phire me lam la pen ke phire me pen ke pajo ye lam ans te itu masare tu mani hin pen ko chini lo la pen pinong we li tum studio long pen a korti dom na si tong lo tum du si alang li tum hin pen jong si ko peni karju ji ning hang do pro tang te alang li tum ki cheng ame thang chi pa chini pen la pen la bang so phin li tum umpan ko peni karju ji do pro tang te alang li tum umpan si apor ke lo asip eti muchor no si bang Pilihan Honsing Terang dan Jepung ke ini lah di Ambedkar Bar University pasti Alangli itu Alangli ingno so kan kira si sisu ipitang lo angke ini orang lang tapi ni di la dul pu medam mendam pemukti itu tukang long non het jong ta malah so sisi tu betul kam klaim kan ingno so just itu cok betul botalista tu cok betul ron mandaji betul ni tu mana kerja mandaji bopo amai tu tak tek alpen than kang lo kita me lo nanti tu kan angko than tu ni ikmat ya ola hedi ron ka pe videt ya phansi alo sela aron selam det le aron a videt pen itum jong si pu tante nang dun ri pu tante la ke ron do ji setan non itum arona teng ben si claim ji mati di bang ilitum arona teng bang Mamata Banerjee dei West Bengal chief minister alang li ti pulo Bengal is for Bengali pusi ala tum ta pulo akapre tu nge nang tum nang pulo ma nang cetar pu dun wara dri pusi ala ektare pulo la pen hala bal thekare aso pu ko pumayo hala non Maharashtra chief minister hala ta udhap thekare hala ta pulo hala ko pumayong te Marathi tumpan si hala so area hala so det ke pinchong pusi bang hala ta puti plo la si hala ta ron away det le aku jong si ilitum ke ro alo ting ben ka selam pot ronan thur det pulete hala ki thur kang tung do man si firing nang pole arrest nang pole lathi charge nang pole alang litum si aron kapi phu ko tum lo kente aron re claim lo kente ilitung aron na ting bi claim lo kente la hello la ke ron do yi pu ke la ke lam jong lo la ke kilu tum se ning je ho lam men pu det la te ka chini ne po la sombong la son si ili tumapan namitang adin ki namitang asyang tong chipa donoi pusi ili tumapan constitution pen ipilo ili tumapan ipachini lo chirok tok amai donon pu Dr. B.R. Ambedkar itumapan ipulo lapen ili tum tokso pen stami tum dolo lapen an pars tami Supreme Court High Court stami ili tumapan zakong nang pisi ili tum ki claim ki daman ke nang chikroy dun si kaduka wes tami ili tumapan nang tum chi exercise don pu ili tumapan ipilo sabi council la tum ki claim ki thelo ma ami thang khai bhan ka ching hon thelo ma non BJP government tum copy posi la electoral roll la voters list la kadu ka bi pot people selam le that sir a big question la penan pars tami dak non Guwahati High Court Chief Justice alangli ke Manipuria khai alangli sitami online seminar long stami pulo rad along damnon awareness do damnon
nang litum rights ajakong constitution ating pen nang tum access to justice for the tribal people in India puapot nang litum rada phantanam non school college nong thandamon nang mithang ajakong handbrake article 244 article 3 that talks about separation of state lahayalam thandam non nang tumaphan nang nepa bangavelo nang tum rights sikache fight to Guwahati High Court Chief Justice pen anstami puda kalang lo pu et lo Lapenan first kami dak Gifu Court 12 March 2012 or 13 March 2021 taladak halabang so seminar access to justice for the tribal in India puaputak seminar ng bieta ilitum Anglong akai Karbi akai ilitum kichitong dun ba thombang privet tadak Gifu Court penanta phere nang nilu nang tum rada phantan dak non nang tum kilong nang jian kipu ilitum no na poryong si megzang clip phere thurong langte ilitum pisiman langsar kalang lo alven mohala ituman ni atung gi pu hadi a holam lo non ke APHL silong ke ilitumang jir tum nang thurdun pik khangyang lo lapen ilitum nang thurdun pik of se hadi nang litum ning dolo ningkan hini aprang ilitum basapia mei puta basapia branch ta ilitum silam edlo ha hauragat si silam ha hawar khat si silam lo lapen la so basapia mei ke ningkan hini aprang ilitum seng edlo APHL sia basapia mei lapen ke la arong da son sing nang ji pusi ilitum la so kang nang litum da klembom lo kan te di la women wing ke kalang lo pangtang women wing lo do pinang we gele tum prai ghonta isi tak thak lo pirthe arona lam ke than ka chimum la pen ke sai ke tiki ke nang so lam ke than ka chimum la pen ke ko gele tum aphan India constitution se architect mate ki kim ke rang abang ningkan pharo je thong kep amhang ke the ke chikimo samire tum chikimo don long lo alang le kai lam tum than long lo alang le tum phanang rai pi arona lam do ans mire tum than chimum long lo asi apodo lo posi nilihin pen penong we talks on 6 schedules to the constitutions of India ingdeng haro hinira hini kang tonji phansing ni jisik tang lo asi pinong we tum nang chitong do le tum ani kaliani tisopi alang li semi aporna ji pen ai ton the kapot alang li phans semi choro lo la pen ke cardom bajero cardom la pen ke ko litum long nang itong thu la ke litum ani ke high period gram sapi APHLC women wing secretary in church alang li semi dak studio long anai tong the kapot alang li phans semi choro lo la pen ke ko lu thulang elitum asar lo ake hai rajan timo APHLC central committee treasurers alang li sami aporna chi pen studio lo anai ton thege podalang li funds temi cholo lo ardo la pen ke dotulang li tum aphane kang honai la pen li tum ching honai e tum asar jai gator alang li sami aporna chi pen penong we toxon 6 joules to the constitutions of India in dang haro ini le hindi lo anai ton thege pod alang li funds temi cholo lo asi nilihin pen penong we nang elang no korti ingjur kadogo we do an funds temi ajogo mia cardom ili tum kadogo we bang pho hin penang tum phat ajogo mia cardom pajuri lo cardom karton